Chakpi karongda go to hills to pangthokre go to hills thingbas sing yekna bani logani enviren. Electricity employees sing strike na Manipur gi mafam ayamba mamkre. Kuthongna bada SDFK gi chief commander siri. Mayang Imphal da agro complex haribasi Congress matamdani BJP gi matamda nate Ratan Kumar. Speaker na aranba tawraklabadi speaker lokthokna ba resolutions move tawba yai o joy. Sangai Express Chandel amasung Technopal gi go to hills to chingi interest sokhaloi Chief Minister. COVID positive oiba changcha da taruk dasmik nipan da hanthakre. Mafam kharada mai fangki kharada fangkidi. Iraipa Hokiba chahi tara rom asida chingi district ta thadakiba fund gi white paper puthokadabani. Tare suba pe gi demand electric muthalabra administration lairibra consumer singi right matkanu. Minister Oiraga Achumba Singh na Thairaga Pangang Dangang Bata Haningde Ratan Kumar. Speaker na Article 371 ki provision Tugaire. Sanalaiba Mai Muthalubada gi Kongba subdivision gi miyam na landakre electricity employees singi tare suba pe pi na ba convey tawkre. RN Ravi Tamil Nadu gi governor hakre. Microfinance essential service oina sakhang nabiyu. Huyen Lampao Resign Takraba BJP ki ex-MLA Ohum ki wakat Supreme Court of India na ngasi dismiss tawkre. Parliamentary democracy da amamba mayek na ihoragani o joy. Minister Rajena aran bangang haningde. Professor Angam ki anticipatory bail prayer court na reject tawkre.